tiliḍ, i d-yettban ṣṣeḥ, i ixeddem wa. Yeḥluli lḥenni am ujellab, yeḥluli lḥenni am ujellab. Ay aḥebruri ɣef yefruri ṣṣḥab, ay aḥebruri ɣef yefruri ṣṣḥab. Acfu d kemmini, axxam ay d ayla-k, i ixeddem wawal. Ad ternuḍ awal! Awal-iw ɣef Lmulud, d amedyaz yiften akk imedyazen. Ma nruḥ-d ar dagi, c'est calme, vraiment yeɛǧeb-aɣ. Nezmer ad d-nini kan i lɣaci d-yusan, ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen irkelli. U Lmulud ad yeqqim d Lmulud, ilaq ad d-yeddu wawal-agi, liḥala-nni. Nruḥ-d ar Zeddak Mulud, Allah ibarek, han twalaḍ lestad yeččur. Nḥemmel-it aṭas, yettɣenni taqbaylit taqurant. Imeslayen-is lhan, gerrzen. Acu tenniḍ di tmeɣriwin yecban tigi? Ncallah kul ass ad ttuɣalent. Nekkni nefreḥ mi ara nwali afennan am wagini yusa-d, yefka-d udem igerrzen i tmeslayt taqbaylit. Ass-agi d ass ifazen, nefreḥ mliḥ mliḥ. Zeddak Mulud yettqerdic taqbaylit. Et puis nmenna-yas teɣzi n leɛmer. Et ur nettettu ara ass-agi facilement. Nusa-d ar Zeddak, iɛǧeb-aɣ mliḥ mliḥ lḥal. Ncallah timeɣriwin-agi ad ttilint, mačči ḥaǧa i Remḍan, dima, i lɣaci akk, i la jeunesse. Et ça fait plaisir, entre parenthèses, ça fait plaisir, ça fait plaisir que Zeddak, il a assisté cinq générations après sa génération. C'est ce qui est encourageant, les jeunes-agi, même si Zeddak, il a fait un siècle, rien n'empêche, ijmeɛ-d la génération de 18 ans, de 20 ans, d'écouter ces chansons-là, ça fait vraiment plaisir. Tanemmirt, vive Imaziɣen, vive akk Leqbayel, tanemmirt-nwen. Après la mort Lwennas, yeɛmer ruḥeɣ ɣer stade leɛmer. Mais Lmulud, je suis toujours avec lui. Voilà, Lmulud déjà yehder-d sur YouTube, bien sûr, BRTV. C'est des trucs qu'il faut encourager. Il y a un certain Hakim dagi, je l'ai vu, vraiment, il est formidable, uqcic-nni. Il est vraiment, c'est un type qu'il faut encourager. Et leḥwayeǧ ara ixeddem zeddigit mliḥ. Lhant i teqbaylit, lhant i les jeunes-agi, bien sûr. Amek i qqaren, c'est un exemple pour la Kabylie. Le jeune, vraiment, je lui tire chapeau, Hakim. Azekka ad yali wass, yali yiṭij. Azekka ad yali wass, ad yali yiṭij. Teqqict yesṭi-yas ad yettsennaɣic. Tcebḥeḍ ay anebdu, nectef ma yaḍu, d nekk ay d uɛwij. Tcebḥeḍ ay anebdu, nectef ma yaḍu, d nekk ay d uɛwij. Nusa-d deg Ferḥunen. Nekkini, win i yecban Zeddak Mulud, deg wasmi i d-yessufeɣ aḍebsi amezwaru, tabaɛeɣ-t ar ass-a n wussan, zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'est le meilleur chanteur actuellement di tmurt n Leqbayel, yerna d yiwen umdan, d yiwen uɣennay, d yiwen unaẓur yesɛan la simplicité. Il est toujours gar wid t-iḥemmlen, yezga, ur yessemɣar ara iman-is, yettawi-yaɣ-d ajdid. Deg wasmi yemmut Lwennas Meɛṭub, ad t-irḥem Rebbi, ar ass-a, ulac akk wi yellan actuellement sur le terrain la chanson kabyle am Zeddak Mulud, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ad sen-nini tanemmirt ɣef les galas-agi akk i ɣ-d-xedmen akka, c'est un plaisir. Ma tettaseḍ akkagi yal tameddit, nettas-d nekkes lxir, ttasent-d akk twaculin akkelli. Ad sen-nini merci. Zeddak Mulud, c'était formidable. C'est le meilleur gala pour cette année, je pense. Bon, nekk usiɣ-d si Larebɛa n At Yiraten. Zemreɣ ad m-iniɣ Larebɛa n At Yiraten d dduḥ n Zeddak Mulud. Netta déjà yeẓra. Axaṭer At Yiraten akk ass-agi hani dagini. Ad s-nini tanemmirt-ik i wayen ixeddem i teqbaylit, i tmaziɣt. Ad s-nini tanemmirt-ik imi yettekkes-aɣ fad teqbaylit. Ayen akk nettcedhi ɣur-s i t-nsell. Ad s-nini akk tanemmirt i wid i d-yusan. Vive Leqbayel anda ma llan, vive Imaziɣen anda ma llan. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i BRTV daɣen ixeddmen, irnu-d afud aṭas i tmaziɣt, i teqbaylit anda ma tella. Nekkini Iwaḍiyen, usiɣ-d si Tizi Uzzu. Nekkini mkul ma qqimeɣ di tkeṛṛust neɣ deg uxxam, jamais ad qqimeɣ ur selleɣ ara Zeddak Mulud. Parce que les chansons-ines, c'est des chansons, ma s-nsel, ça va t'apaiser, ça va te reposer, d taqbaylit-nni taqurant i ihedder. Yessen acu ad yini, c'est une école. Win yebɣan ad yesmeḥ i teqbaylit neɣ ad iɣer, ad yesmeḥ i Zeddak Mulud. C'est le chanteur, c'est un grand chanteur, d aqbayli-nni vraiment, yerna truit-id yemma-s ibeddi. Vraiment, aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, d mmi-s tfamilt. A wi yufan, akken ma llan, warrac akk ad ttencouragen agi ma ddan, nekkini ma yuɣ-d azekka neɣ ma yuɣ-d seld azekka neɣ asma d anga yella, yeqreḥ ad ẓreɣ. Jamais ad qqimeɣ, jamais ad rater. À partir de ce moment, je pourrai jamais rater, isem-is, lgala-ines. Amer bɣiɣ akka, deg-s ad ɛeddiɣ, ad k-d-wteɣ takrabaṭ yerna ad k-d-ɣenniɣ. Ad beddleɣ tamart, ad qebleɣ lexlaṭ. Mer bɣiɣ ṛṛadyu. Di Tizi Wezzu. Nusa-d ar dagi, ar Buǧima, i wakken ad nwali amedyaz-nneɣ, Zeddak Lmulud. Ad s-nini tanemmirt-inek, u nefṛeḥ yes-k mliḥ mliḥ. D amedyaz d wawal. U s l'occasion-agi i ɣ-d-yewwi ɣer dagi, ad nernu neckeṛ akk ifennanen-nneɣ imaziɣen. Ad s-nini tanemmirt-nwen, ur ken-nettu ara ula d kenwi. Ad s-nini tanemmirt i Zeddak Lmulud tikkelt tis snat, u tanemmirt i BRTV. Nusa-d seg At Dwala, aql-aɣ dagi, Zeddak Lmulud, kan yedda, ad neddu yid-s. Aɛṭi-t ṣṣeḥḥa, la soirée-agi, neɣ agala-agi ixdem, ad s-ibarek Rebbi, yernu, ncallah, ad tkemmel ar zdat, ncallah. Xuya, ameddakel, nusa-d si Buzgan, nusa-d si mbeɛd, nusa-d Zeddak Lmulud, nusa-d bac ad as-nsel. Nekkni nefṛeḥ mliḥ mi s-nesla ihedder taqbaylit taqurant, d taqbaylit i d taqdimt, ccɣel yettcuddu gar tistuta tiqdimin d tikkwasa. Nekkni nefṛeḥ mi s-nesla ccɣel il s'est intégré, akken ad d-nḍu, tḥusseḍ belli il y a une distance entre le public akked netta. Ad tḥusseḍ belli yekcem i le public, ifhem-asen, il anime bien les gala-ines, ad tḥusseḍ d ssaɛa, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, d ṣṣbeḥ, ur tettḥussuḍ ara. Et j'espère que ad ikemmel akkagi, ur yettchange ara, ad yettali toujours, ad yettali taqacuct, inchallah, ad yeqqim taqacuct, ad iṣubb, ad iṣubb, taqacuct ad yerr, ad iṣubb, inchallah. Melmi neddukel, acḥal nebka, ula yiwet ur nsel. Si zman akka, i txuṣṣ ccmam, akka i nga. Si zman akka, i txuṣṣ ccmam, akka i nga. Ass-agi, neɣ iḍ-agi, nettraǧu-t acḥal ayagi, d iḍ i d-ijemɛen yiwen unaẓur, anaẓur ameqqran, i yettwassnen ama daxel n tmurt-agi-nneɣ, ama berra tmurt-agi-nneɣ. D waki d Mass Zeddak Mulud. Ad s-nini azul, aslama-k, Mass. Azul fell-am, azul i wigad-agi akk yellan dagi, i wigad d-yusan, i wigad daɣen ad d-iwalin ccɣel-agi. Wissen amek d-tufiḍ tameɣra n wass-agi? Tgerrez mliḥ, d ayen yesferḥen. Donc, i kemmini tferḥeḍ? Mliḥ. Acḥal ayagi ur tɣennaḍ di tmurt? Ilindi, cniɣ dagi ilindi, umbeɛd ruḥeɣ nexdem une tournée akk-nni, donc nkumaṣa-tt tuzzya umaḍal, allez, tuzzya umaḍal, mačči d une tournée. Nruḥ, nebda-tt di Fransa. Après nezger ar Kanada, umbeɛd Marikan, aql-aɣ daɣen nuɣal-d ar dagi. Daɣen après nuɣal ad nkemmel anda nniḍen. D ayagi meḥsub mačči d tamsalt, amek ara m-d-iniɣ, voilà, aseggas mačči aṭas, yeɛni ma d-muqleḍ. Lɣella n tmes d iɣiɣden, nekk ur d as-ḥeddreɣ ara. Ayla-w s wayla n medden, nekk ur t-ttbeddileɣ ara. Mi rebḥen Yeqbayliyen ad bnun di leǧwameɛ, d acu ara d-yexdem yiwen mi ara yili ffɣen 10? Aql-i ttheggiɣ yiwen uḍebsi amaynut, qrib ad d-iwjed. Ssarameɣ ad d-iwjed akkagi i 2018. Enfin, le plus tôt possible. Voilà, mais tizlatin heggat, ma tekfat, ad ilint 16 neɣ 17 tezlatin deg-s. Donc, c'est des thèmes variés, d isentalen akkagi yemxallafen. Llan wigad xedmeɣ yakan, des thèmes i traitiɣ yakan, llan ijdiden, voilà. Donc, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ tura acu, twalaḍ nekk ɣur-i d yiwet tezlit akk lliɣ. Nerǧu kan. Yekfa lxedma, dinna d-iban acu, amek, voilà.